Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университеты бӕстыхайы ацыд ӕппӕтуӕрӕсеон информацион технологитӕй диктант. Алы архайӕгӕн дӕр сӕ зонындзинӕдтӕм гӕсгӕ алыгъуызон хӕслӕвӕрдтӕ ацӕуынӕн лӕвӕрд ис сахат. Компьютер дзуӕппытӕ куы сбӕрӕг кӕны, уӕд архайӕгӕн лӕвӕрд цӕуы сертификат. Диктанты нысан нымӕцон зонындзинӕдтӕ бӕрӕг кӕнын ӕмӕ сӕ парахат кӕнын. Фӕнысан кӕнинаг ма уый у, ӕмӕ суткӕйы дӕргъы диктанты бацархайӕн ис онлайн хуызы дӕр. Мадзал баст у Уӕрӕсейы программистты бонимӕ. Оно приурочено к тому, чтобы... Ацы диктанты руаджы нӕ бӕстӕйы цӕрджытӕ бӕрӕг кӕнынц, цавӕр зонындзинӕдтӕ сӕм ис ацы къабазы, уый. Информацион технологиты ӕнусы нӕ хӕс у ацы ахуырадӕй иуварс ма лӕууын, уымӕн ӕмӕ парахат кӕны нӕ царды бирӕ къабӕзты. Уымӕ гӕсгӕ информацион технологиты райрӕзт абоны бон у ахсджиаг. Человек, который сидит в интернете, использует... Мӕнмӕ гӕсгӕ хӕслӕвӕрдтӕ зын не сты, интернеты тыгъдады цы адӕймаг бады, браузерӕй чи пайда кӕны, стӕй ӕндӕр сусӕгдзинӕдтӕ чи зоны, уыдонӕй ӕнцонтӕй ацӕудзысты.